Bonjour à vous, chers auditeurs, et bienvenue sur Conterrand. Ce soir, nous partons pour les côtes italiennes et les villages perdus dans les collines et les brumes de la mer. Là-bas, des histoires anciennes parlent de sirènes, de cadeaux et de colère du ciel. Des contes que l'on murmure encore lorsque le vent souffle entre les maisons et que les oiseaux noirs annoncent les jours de froid. Installez-vous confortablement et laissez-moi vous guider au cœur des légendes italiennes. À Monterosso, village de pêcheurs blotti entre les falaises abruptes et la mer ligurienne, les anciens racontent encore l'histoire de Bianca, la sirène aux yeux clairs et à la voix enchanteresse. Nul ne savait d'où elle venait, certains prétendaient qu'elle était née de l'écume et des vagues, fille de la mer et du vent. D'autres disaient qu'elle avait été une femme humaine jadis, transformée par les dieux pour veiller sur les marins. Quoi qu'il en soit, tous s'accordaient sur une chose, là où elle passait, la mer s'emplissait de vie. Au crépuscule, on pouvait parfois apercevoir sa silhouette, mi-femme, mi-poisson, glissant entre les vagues. Sa chevelure d'un éclat argenté se confondait avec la lumière de la lune, et son chant, doux comme une berceuse, guidait les pêcheurs vers les bancs de poissons les plus abondants. Chaque note semblait une promesse de prospérité, et grâce à elle, Monterosso devint un port prospère où les filets ne revenaient jamais vides. Les habitants reconnaissants ne manquaient jamais de lui rendre hommage. Chaque semaine, les pêcheurs s'avançaient jusqu'au rivage et jetaient dans l'écume des brassées de fleurs blanches, des lys, des marguerites, des pétales d'oranger. Un flot parfumé qui se mêlait aux vagues en portant leur gratitude. On racontait même que, parfois, quand les offrandes descendaient sous la surface, une main délicate les recueillait avant qu'elles ne disparaissent. Mais, comme dans toute légende, l'avidité finit par briser l'harmonie. Un soir d'été, alors que Bianca chantait au large, un pêcheur, dont le nom s'est perdu dans les mémoires, décida de trahir le pacte tacite qui liait les hommes à la sirène. Jaloux de sa beauté, avide de l'exploiter comme un trophée ou un talisman, il lança un filet, non pas au poisson, mais sur la créature qui leur apportait richesse et protection. Bianca, surprise et blessée, poussa un cri qui fendit la nuit. On dit que son chant, autrefois doux, se transforma en hurlement de douleur et de colère. Dans un tourbillon d'écume et d'éclats d'argent, elle disparut dans les abysses. Dès lors, la mer de Monterosso changea de visage. Les bancs de poissons se firent plus rares, les tempêtes plus nombreuses et la prospérité du village déclina. Les anciens disent que c'était le prix de la trahison. Pourtant, certains soirs, quand la lune éclaire la mer d'une lumière laiteuse, on croit entendre un chant monter des profondeurs. Un chant mélancolique qui n'appelle plus les pêcheurs mais semble rappeler aux hommes leurs fautes et leur ingratitude. Alors, pour ne pas oublier, les pêcheurs de Monterosso continuent parfois à jeter des fleurs blanches dans les vagues, espérant qu'un jour, Bianca reviendra et que la mer, apaisée, leur rendra sa bienveillance. Dans les collines de Romagne, à l'ombre des pierres séculaires du château de Montebello, flotte encore aujourd'hui une histoire qui glace le sang, celle d'Azzurina, l'enfant aux cheveux de la couleur du ciel. On raconte qu'elle est née au XIVe siècle dans une noble famille italienne, mais dès son premier cri, son destin semblait marqué du sceau de l'étrangeté. Ses cheveux étaient d'un blanc immaculé, couleur que l'on associait alors à la sorcellerie ou à la malédiction. Pour dissimuler cette singularité qui pouvait attirer la suspicion et la peur, sa mère décida de l'éteindre avec des pigments naturels. Le mélange, au contact de ses mèches pâles, leur donna une nuance singulière, un bleu argenté presque irréel. De là, son surnom, Azzurina, la petite bleue. Enfermée dans les murailles froides du château pour la protéger du regard extérieur, l'enfant vivait sous la surveillance constante des serviteurs et des gardes. Pourtant, malgré sa condition d'otage de son propre sang, elle possédait une innocence éclatante. On raconte qu'elle courait dans les couloirs, riant aux éclats, poursuivant une simple balle de chiffon, son jouet préféré. Mais en 1375, le jour du solstice d'été, tandis que l'orage grondait au-dessus des collines et que les gardes s'étaient réfugiés à l'abri, Azzurina jouait dans les salles sombres. Elle fit rouler sa balle de chiffon qui disparut soudain dans une ouverture menant au souterrain.
La petite se précipita pour la rattraper. Les gardes, l'ayant vue descendre, l'entendirent pousser un cri, puis plus rien. On chercha partout, dans les galeries humides, derrière les murs épais, jusque dans les fossés du château. Mais Azzurina avait disparu. Ni son corps, ni sa balle ne furent jamais retrouvés. Depuis ce jour, la légende nous raconte que l'enfant n'a jamais quitté Montebello. On dit qu'à chaque solstice d'été, ses pleurs et ses rires résonnent à travers les couloirs. Certains affirment avoir vu une silhouette enfantine, aux cheveux d'argent bleuté, glissant entre les ombres des pierres. D'autres jurent que dans les profondeurs du château, quand la pluie frappe les vitraux et que le vent s'engouffre dans les tours, on entend le bruit d'une balle qui roule, s'arrête, puis repart. Le château est devenu un lieu de pèlerinage pour les curieux et les chasseurs de fantômes. Des enregistrements ont été faits lors des solstices, captant d'étranges sons, des soupirs, des gémissements, et parfois des éclats de voix enfantines que nul n'explique. Azzurina est devenue la mérante de Montebello, une enfant éternelle, perdue entre les murs de pierre, cherchant encore et toujours sa balle de chiffon, prisonnière d'un temps qui ne s'écoule plus. Dans les campagnes italiennes, bien avant que les cloches ne sonnent l'épiphanie, les enfants attendent la venue d'une vieille femme voûtée, vêtue de haillons, volant sur son balai dans la nuit du 5 au 6 janvier. On l'appelle la Befana. La légende raconte que, bien des siècles auparavant, une vieille femme solitaire vivait au bord d'un chemin poussiéreux. Sa maison, modeste et sombre, exhalait l'odeur des herbes sèches qu'elle cueillait pour préparer ses décoctions. Elle était connue des habitants comme une femme étrange, mi-sorcière, mi-guérisseuse, qui parlait au vent et aux saisons. Une nuit d'hiver, alors que la neige recouvrait la terre, 3 voyageurs s'arrêtèrent à sa porte. Leurs visages étaient fatigués, mais leurs yeux brillaient d'une lumière mystérieuse. C'étaient les rois mages, en route vers Bethléem, guidés par une étoile éclatante. Ils demandèrent à la vieille de les accompagner pour offrir leur présent à l'enfant roi qui venait de naître. La Befana hésita. Elle balaya d'abord son seuil et prétendait avoir trop de travail. Puis, confuse et incrédule, elle refusa. Elle n'osait quitter son foyer, ni croire à une telle histoire. Les rois mages reprirent donc leur chemin, disparaissant dans la nuit étoilée. Mais bientôt, le silence et la solitude pesèrent sur la vieille femme. Le doute s'insinua dans son cœur. Et si cette naissance était réelle? Et si elle venait de manquer l'occasion d'honorer le plus grand des enfants? Prise de remords, elle saisit un balai, fourra dans une hotte des friandises, des gâteaux, et se lança à leur poursuite. Mais l'étoile s'était déjà trop éloignée, et les rois mages avec elle. Depuis, on raconte que la Befana erre dans le ciel chaque nuit d'hiver, chevauchant son balai, cherchant encore l'enfant qu'elle n'a jamais trouvé. Pourtant, son errance ne fut pas vaine. À chaque maison où elle s'arrête, elle regarde par la cheminée. Lorsqu'elle y trouve un enfant, elle dépose dans ses bas des fruits secs, des noix et des friandises. Mais pour les enfants désobéissants, elle laisse un morceau de charbon, noir et rugueux, comme les regrets qui la hantent. Ainsi, chaque année, la Befana revient. Elle n'a jamais trouvé Bethléem, mais son nom est resté dans les foyers d'Italie. Tantôt redoutée comme une vieille sorcière, tantôt chérie comme une grand-mère mystérieuse qui récompense les bons enfants. Et peut-être, quelque part, espère-t-elle qu'en offrant ses présents, un jour, elle reconnaîtra enfin le visage de l'enfant qu'elle cherche depuis des siècles. Autrefois, racontaient les anciens, tous les merles étaient d'un blanc immaculé, comme des flocons de neige vivants dans les vergers et les forêts italiennes. Ils glissaient entre les branches en chantant des mélodies claires et pures, et les habitants disaient que leur voix apportait la joie et la lumière dans les longs hivers. Mais un hiver, un merle particulièrement audacieux décida de braver le froid de janvier. Avec sa famille, il se glissa dans la cheminée d'une vieille maison, cherchant à se protéger des vents glaciaux et des tempêtes de neige. Là, à l'abri de la morsure du vent, ils attendirent patiemment que janvier prenne fin, jouissant de leur cachette secrète et chaleureuse. Janvier, gardien impitoyable des mois d'hiver, s'aperçut de cette audace. Furieux que l'un de ses sujets ait osé défier sa rigueur et se moquer de lui, il se tourna vers février et demanda 3 jours supplémentaires de gel et de neige.
La tempête éclata alors avec une violence rare, vent hurlant, flocons tourbillonnants, et verglas recouvrant les toits et les vallons. Le merle et sa famille, forcés de rester prisonniers de la cheminée pour se protéger de l'orage, se retrouvèrent recouverts de suie. Lorsque les 3 jours passèrent enfin et que les oiseaux sortirent de leur refuge, leurs plumes, autrefois blanches, étaient désormais noires, comme la nuit, portant à jamais la marque de leur audace et de la colère de janvier. Depuis ce jour, les merles noirs parcourent les vergers et les villages. Les anciens racontent que leur chant mélancolique et profond est un rappel des mois d'hiver et de la prudence nécessaire face aux forces de la nature. Et chaque hiver, quand le vent de janvier souffle sur les collines, certains disent entendre dans le cri d'un merle un écho de cette vieille colère et un avertissement pour ceux qui oseraient défier le cours du temps. Voilà qui clôture la vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner, à liker et à activer la cloche pour être tenu au courant des prochaines sorties. N'hésitez pas à demander en commentaire une partie 2 pour les légendes italiennes, voire même à proposer un thème pour les prochaines légendes. Moi, je vous dis à tout bientôt pour de nouveaux contes errants.